ta upo e fase furufitu. O le malaia a o ia Filisitia. O le afionga Iova na o mai a Yeremia le perofeta ia Filistia. A o le ifasia kasa e Farao. O lo whapeo na whetalai mai o Iova. Whauta. E o so mai le vai mai le tu i matu. E whai fo i ma vai tafe e lo fiai. E lo fiai le nu. Ma mea ua tumuai. O le a ai fo i. Ma e ono no foai. O na alalanga i le o tangata. Ma ui o ato uma o eno no fui le nuu. Ona o le pa o. O le pa u o tingi vai o na solo fanua malolosi. Ma le oso oso na kariota. Ma le taalili o ana me taavavale. E le te paitua o tamai a lantou whanau. A wai vai o lantou lima. Ona o le aso le ao o mai e whaatafuna ina i Filistia umma. E vavai e se ina fesoasoani uma ua totoi turo ma saitonu. A wai whaatafuna ina Iova o Filistia. O e ua totoi o le nutu loto o kafetori. Ua sele mama ina ulo e ikasa. Ua whaumatia a se kelona ma e o totoi lo lato van. E te selei e iante o e se iafea. Awe, le pelua Iova e te le mapu e se iafea. Ia e fo iantu i lo whaamoenga. Ina malolo ia. Ma ia e alala. Pe whapefeo na e mapu. A wau Iova. Wa ia whai atu ia i e tauma eskelona. Manu utu matawhanga. Wa ia totofi iai i lea mea.